Вирьялта чӑвашлӑх пурӑнать. Ҫак ятпа Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем Муркаш районӗнчи Калайкасси шкулӗнче уяв ирттерчӗҫ. Ял ачисем хӑнасене мӗнпе тыткӑнланӑ тата тӗлӗнтернӗ? Кун пирки сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Наци конгресӗн хастарӗсем Калайкасси шкулне ахальтен мар суйласа илнӗ. Кунта ачасене мӗн пӗчӗкрен чӑвашлӑха юратма, чӗлхене, культурӑна, йӑла-йӗркене упрама вӗрентеҫҫӗ. Уява мӗнпур ача, вӗрентекен тата ашшӗ-амӑшӗ чӑваш тумӗпе килнӗ. Ӑна аваллӑха упраса малашлӑха ӗненсе проектпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн эпир тӑван республикӑри районсене, тӗрлӗ районсене, ҫавӑн пекех регионсене тухса ҫӳрессине палӑртнӑ, Пушкӑрт, Тутар республикисене тата Чӗмпӗр тӑрӑхне те кайса килес шухӑшсем пур. Тӗп тӗллевӗ паянхи эпир пухӑнни вӑл чӑваш наци йӑли-йӗркине упраса хӑварасси, ӑна малалла аталантарасси. Аса илер-ха, Геннадий Волков мӗнле каланӑ, халӑхӑн вӗрентӗвӗ пуянлӑхне, унӑн йӑли-йӗркине малалла аталантарса, упраса пырсассӑн тин ҫеҫ эпир чӑвашлӑха чӗртсе яма пултаратпӑр, ҫӗклентерме пултаратпӑр. Сирӗн пӑхатпӑр шкул ачисене, хамӑр ачалӑха аса илетпӗр. Вӑл сирӗн алӑрта малашлӑх республикӑн тата ҫӗршывӑн пуласлӑхӗ. Ҫавӑнпа та анне панӑ чӗлхене упраса хӑварса малалла аталантармалла. Чӑваш наци конгресӗн пайташӗсем пурне те чӑвашлӑх уявӗпе саламларӗҫ, халӑх йӑли-йӗрки ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ. Калайкассисем тӑван чӗлхене, культурӑна упрассине тата ӑна аталантарассине пысӑк тӳпе хывнине палӑртрӗҫ. Ҫакӑн пек маттур ачасем, вӗренекенсем пур чухне вӗсене вӗрентекен тӗлӗнсе каймалла маттур педагогсем пур чухне Калайкасси ӗмӗр пулӗ, Калайкасси пулсан чӑваш пӗтмест. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Елена Шурту ачасене пуканесемпе паллаштарчӗ. Кӑҫал Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ иртнине аса илтерчӗ. Калайкасси шкулӗнче кашни класрах фольклор ушкӑнӗ пур. Кӗҫӗннисем те, аслисем те чӑвашла юрлама, ташлама ӑста. Вӗсем тӗрлӗ пулӑма вырма, ҫурхури, кӗрсӑри тата ытти йӑлана сӑнларӗҫ. Анкарти хыҫӗнче лапсӑр-лапсӑр хӗр ларать, ирттерет те каҫ пулать, кам лекет, ҫав тухать. Пар япала. Ҫавӑн пекех кашни класра ӑсталӑх урокӗсем пулчӗҫ. Вӗсене хореографсем, юрӑҫсемпе сӑвӑҫсем, тӗрӗ ӑстисем ирттерчӗҫ. Ачасем тӗрлӗ ӗҫе кӑсӑклансах вӗренчӗҫ. Уйрӑмах вӗсене музыка инструменчӗсем тӑвасси, вӗсемпе кӗвӗ шӑрантарасси илӗртрӗ. Ҫак ӑсталӑха ачасене Николай Фомиряков вӗрентрӗ. Ачасем мӗн пӗчӗкрен тӑван чӗлхене хисеплесе ӳснинче аслисен тӳпи пысӑк паллах. Ҫавӑнпа шкулта тӑтӑшах чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ уяв, конкурс ирттереҫҫӗ. Пирӗн шкулта ҫакӑн пек йӑлана кӗрчӗ уже тӑваттӑмӗш ҫул ирттеретпӗр. Пӗрремӗш ҫул пирӗн шкулта пулчӗ чӑваш арчи. Кашни классем хӑйсен арчине ирӗкки чӑвашсен арчара мӗн пулнӑ япаласене, хатӗрсене хатӗрлерӗҫ. Тӗрлӗ амасем тури чӑвашсен, ҫӑпатасем, ҫыхнӑ япаласем, тӗрленӗ япаласем пулнӑ. Иккӗмӗш ҫул республика шайӗнче пӗрремӗш фестиваль пулчӗ. Кашни классенчен хутшӑнчӗҫ, районти учительсем хутшӑнчӗҫ. Унта эпир йӑла-йӗркесем кашни ача, кашни коллектив вуннӑшер, вунпилӗкшер минутлӑх ҫавӑн пек сценарисем тӑрӑх чӑваш йӑли-йӗркипе мӗнсем лартрӑмӑр, паллӑ уявсем лартрӑмӑр. Уява вӑйӑ картипе вӗҫлерӗҫ. Ҫакӑн пек тӗлпулусем ҫитӗнекен ӑрушӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине, вӗсене ытти шкулта та йӗркелемеллине палӑртрӗҫ пуҫтарӑннисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Зоя Яковлева.